De SICA informéiert, Haut Pabeier a Kartong. Pabeier a Kartong sinn aus eisem Alldag net méi ewech ze denken. Zeitungen, Tuten, Këschten, Reklammen, Rechnunge, Bicher, alles aus Pabeier oder Kartong. An d'Matière première ass Holz. Si Beem, ganz vill Beem, déi gebraucht ginn, fir der Nofro u Pabeier gerecht ze ginn. Am Verglach zu Plastisemballagen sinn esou Verpackungen natierlech wesentlech méi ëmweltfrëndlech. Pabeier a Kartong ginn aus Holz hiergestallt, also aus engem Roustoff, deen nowiisst. An trotzdeem, fir eng Tonn Pabeier ze produzéieren, ginn 2.200 Kilo Holz gebraucht, 50.000 Liter Waasser an 5.000 Kilowatt Energie. Wat kann deen Eenzelen dogéint maachen? Pabeier a Karton gehéieren net an de groe Kiwwel. Si loosse sech liicht recycléieren a sinn ze schued fir an d'Verbrennung. An de SICA-Gemenge gëtt de Pabeier schonn zanter Ufank den nonzeger Joren iwwer de bloe Kiwwel separat agesammelt. D'Awunner hunn awer och d'Méiglechkeet, de Pabeier an de Kartong am Recyclingpark zu Kielen ofzeginn. Zu Bartreng an zu Mamer stinn och jeeweils e Container am Service Technique, wou een säi Pabeier a säi Kartong gratis lass gëtt. De SICA bitt sengen Awunner och Autocollanten, keng Reklamm wann ech glift, un, fir op d'Bréifkëscht ze pechen. Doduerch dréit een Eenzelen och wesentlech zur Dreckvermeidung bäi, well pro Haushalt gi 40 bis 50 Kilo Reklamme verdeelt. Fir d'SICA-Gemenge sinn dat ronn 750.000 Kilo Pabeier all Joers. Obwuel an de SICA-Gemenge pro Joer iwwer 2.000 Tonne Pabeier a Kartong separat agesammelt ginn, landen aktuell nach 15 Kilo Pabeier pro Joer a pro Awunner am groe Kiwwel. Eist Zil ass et, d'Quantitéit weider erofzedrécken. An dat geet just, wann Dir, léif Matbierger, dem SICA seng separat Sammelstrukturen notzt oder op onnëtz Pabeier a Kartongsprodukter verzicht. Den agesammelte Pabeier an de Kartong gi mam Sika-Camion bei en Zwëschenhändler gefouert. Mat der Hand gi Friemstoffer eraussortéiert. Jee nodeems, wat mam Pabeier soll geschéien, gëtt zwëscht verschiddene Qualitéiten ënnerscheet. Zum Deel gëtt en zu Balle gepresst, zum Deel gëtt en am Lassene weider bei e Recycleur. Bei eis am Land gëtt et just Sammelplazen, respektiv Zwëschenhändler. All eise Pabeier muss an d'Ausland fir kënne recycléiert ze ginn. Hautdesdaags ginn eng sëlleg Saachen aus Recyclingpabeier produzéiert. Wann d'Qualitéit vum Recyclingpabeier an der Zäit net gutt war, Esou kritt een haut héichwäerteg Produiten aus Recyclingpabeier. Andeems Dir beim Akaf oppasst, ob d'Produkter aus Recyclingpabeier sinn, ënnerstëtzt Dir de Recycling vum Pabeier an Dir drot wesentlech zur Ëmweltschounung an zu enger nohalteger Ressourcenotzung bäi. Den Taxesystem an de SICA-Gemengen ass esou opgebaut, dass d'Offalltrennung sech am Portmonni bemierkbar mécht. Wann Dir Äre Pabeier an de groe Kiwwel geheit, bezuelt Dir op d'Gewiicht an op d'Eidelmaache vum Kiwwel. Beim bloe Kiwwel bezuelt Dir nëmmen pro Entleerung, eng sougenannte Kommoditéitstax fir d'Ofhuelen doheem bei der Dier. Am Recycling Center zu Kielen, respektiv zu Bartreng an zu Mamer beim Service Technique kënnt Dir Äre Pabeier an Äre Karton gratis ofginn. Léif Matbierger, haut stelle mer Iech en neie Service vum SICA vir. Bis elo hutt Dir Är Bankextraiten an aner vertraulich Dokumenter an déi gro Poubelle gehäit, fir datt se op der Sidor konnte verbrannt ginn. Dat braucht Dir an Zukunft net méi ze maachen, well mir hunn e professionellen Aktenvernichter ugeschaaft, wou Dir Är Dokumenter kënnt selwer diskret vernichten. Eist Personal wäert Iech do Aweisunge ginn an da kënnt Dir dat maachen. Op déi Manéier gëtt de Pabeier net méi verbrannt, wéi gesot, mee e kann recycléiert ginn. Erëm e Service um Bierger. Sika, Äre Partner a Saachen Offallentsuergung an de Gemengen Bartreng, Garnech, Kielen, Käerch, Koplescht, Mamer, Simmer a Stengefort. Wann Dir Froen hutt zum Thema Offalltrennung a besonnesch wat d'Entsuergung vum Pabeier a Kartrong ubelaangt, da mellt Iech beim Sika um Telefonsnummer 30 78 381 oder iwwert info at sika.lu. Dir fannt eis och op Facebook oder luet eis Sika App gratis op Ären Handy.